tuli tabiasa-biasakangngi aleta mabbaca Quran. Mabbaca Quran. Atau je tu memberi fatwa. Pada ko mangajiki na dena risseng bettuangenna, na dena makanja sara-sara'na, mala nasa madosami. Ah, iya tona je tu pendapat makko itu. Aga siko makko mero kemampuangnge. Mo de taissengngi. Ya lalu gurutta Sada itu fatwana tentang khutbah. Gurutta Sada mengatakan wajib semua kalimat yang dipakai dalam berkhutbah bahasa Arab. Nah, ya ko iya mupa ero berlaku ero. Nah, kayak ero pendapatna sesuai dengan waktunya. Ya makkokkoe, ya ko tuli mabbahasa Arab mani mattaru-taru, ai. Mattawa duani te matinro. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Jamaah subuh engkae maneng riamasei ri Puang Allah Ta'ala, syukur alhamdulillah kita persembahkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba pammasena rikeng maneng, pallomo-lomona, apatiroanna, gangkanna alhamdulillah ri lalenna wettu mabbarakka'e, engka siki pada nawereng cenning ati, nawereng apatiroatta pada engka pasilennerengngi kewajibatta nasibawai berejama. Apalagi kita laksanakan di masigi'e, yarega ri masigi'e. Alhamdulillah. Kebanyakan saudara-saudara kita, engka mopa matinro, engka mopa istirahat kui bolana, alhamdulillah, leppe si kewajibatta. Tennapodo natarima sukkui Puang Allah Ta'ala mancaji passabareng naweddikki naukkareng pammasena nato salama, baik ri atuo-tuongeng linota, lebbi-lebbipa ri esso ri monrinna matti, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnya kita bersalawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaih. Nabi mancaji akkacuereng madeceng. Nabitta najamingngi apatiroang engkae natiwirekki. Makkeda, insya Allah, narekko riakkatenni masse iyewe apatiroangngewe, makkedai Nabitta, "Lan tadillu abada," dena tapusa tuttung pare mannennungeng. Aga naero apatiroang natiwirekki agama selleng. Iyero agama sellengnge pedomanna iyanaritu akorang malebbi'e anrengnge haddese'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iye naseng narekko yakkatenni masse'ni duaewe apatiroang, bettuangenna yalitutuiwi, yamalakengngi sesuai kemampuatta, makkedai Nabitta, insya Allah, de mupusa, de natasala laleng, najellokenni Puangnge laleng ipuasalamakengnge. Siratal ladzina an'amta alaihim, lalenna tau riwerengnge pammase, tau riwerengnge appatiroang, ghairil maghdubi, insya Allah nasa Puang Allah Ta'ala, de ujellokekko laleng iyana napobacce Puang Allah Ta'ala, iya nacaccai Puang Allah Ta'ala. Waladdallin, insya Allah de natapusa, de tasala laleng. Mattujuki ko deceng. Jamaah subuh engkae maneng riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Timpa-timpa iyaro catatan-catatan tempo ku massikola mopa ko Sengkang witai. Kapetua-petuana gurutta Sade, tapi melalui tomani anre gurutta imonrinna. Aga naseng gurutta Sade, makkada urusu madecengi agamana Puang Allah Ta'ala, barakkuammengngi urusammu Puang Allah Ta'ala tosi murusukekki. Iya petua-petua bangsana iyawe singkat, tapi ini yaseng padat dan sangat bermanfaat. Biasa mengkalinga almarhum Haji Patahudding, nasaba ero seniorku iya tosi ero. Kada insya Allah narekko yurusu iyawe agamana Puang Allah Ta'ala, dalle'ta, keluargata, jama-jamatta, pokokna sininna kepentingatta, de nabiarkangngi Puang Allah Ta'ala tassala-sala, de nabiarkangngi Puang Allah Ta'ala sia-sia. Napattujungekki Puang Allah Ta'ala narekko engkaki mitai, narekko engkaki murusu agamana Puang Allah Ta'ala. Giling-giling onnangngero mitai-tai jamaae sebelum dikomat, wita kada we kasi nasengnge te makkada cappa-cappa umuru maneng mani je. Sala cedde nangka kue anging mani buang. Mausu mi riangnge na alena tabbaleng-paleng. Tapi insya Allah, Pak, iyako tapannennungeng iyatu, tuli tapalihara iyatu, mamuare'i naengkaki nasengnge petunju'e makkeda husnul khotimah. Kita bawa kebiasaan ini, kebaikan ini mancaji penutup dari perjalanan hidup kita. Insya Allah, ibandingkan to madisingnge, ibandingkan to sehat'e, ibandingkan to sukses'e dalam urusan keduniaan, kita lebih beruntung, kita lebih berbahagia, kita lebih sukses. Mudah-mudahan kita masuk dalam kategori inasengngewe gurutta paseng-pasenna lao rikkeng maneng, makkeda taurusu'i agamana Puang Allah Ta'ala, insya Allah Puangnge pammurusu'i urusetta tosi. Insya Allah. Biasa karo ya pantau-pantaui mamatiwi iyaro keadaanna dua tellu ustad-ustad, dua tellu tokoh-tokoh agama. Iya wingerang-ngerangngi iya, iya purai wita, purai wengkalinga caritana, de'gaga melarat hidupnya, Pak. De'gaga melarat hidup. Yako wita riolo kasi ko Sengkang, iyaro guru-gurukku maneng ro, selepenna ero bangsana gurutta almarhum Kiai Haji Abu Nawas Bintang dan selepelnya itu. Ko witai anrasa-rasanna batena murusuki ibandingkan gajinna, de'je natama akkalengnge makkada sukses hidupnya, sukses membina keluarganya. Nasaba ko iritai kasi honor-honorna biasa ji irita mattanda tangan makkada la namegangngi ji balancata ni. Tapi alhamdulillah, Bahasana ro gurutta almarhum Kiai Haji Abu Nawas Bintang, gurutta Ilyas Salewa dan sebagainya. Bayangkan ya, hampir semua anaknya jadi doktor, hampir semua anaknya profesor. Ini mi sekarang yang menguasai UIN Makassar. Keluarga-keluarga anre gurutta manengi. Jadi semakin yakin saya, semakin saya selalu mengingatkan, maka de pada talai sara tau urusu agamana Puang Allah Ta'ala. Iyaro yasengnge murusu agamana Puang Allah Ta'ala, tania musti makkeda panitia apa pembangunan masigi. Ya ko engka peluang atau idi naporennu tauwe, lebih bagus lagi. Menjadi pengurus pesantren lebih bagus lagi narekko engka mopa kesempatan, engka mopa pakkulleang. Na idi naporennu tauwe. Tapi terutama yang terpenting bagaimana pribaditta murusi agamana Puang Allah Ta'ala. Murusi agamana Puang Allah Ta'ala itu, ko engkani tuli mabbere jama. Ya, ko irulle-ulle toni, ya, mappuasa Senin Kamis. Ya, pale ko marasaki makkeda sukkuru muka lao ri Puang Allah Ta'ala, napassagena-sagena ya muka kasi dalleku, engka wedding yassumbang-sumbangeng. Alhamdulillah. Ya manenna iyatu yaseng mengurus agama. Nawita iyawe, sininna tau mattunru-tunrue murusui agamana, degaga wita nasengnge te makkeda hidupnya melarat, mappakassesse nyawa tong. Kada magai. Nasaba iya narekko engka tau makanja batena murusui agamana, baik pribadinna maupun untuk tau laingnge. Na iyana nakannani, "In tansurullaha yansurkum." Iyana dalilna gurutta ye sada ye, sampai-sampai gurutta sada ye tu de nakkelorengngi arung matoae riolo ri Sengkang, ya, arung matoae de nakkeloreng makkeda aja na talengi honor nanae pong. Agami pale, yang penting tapassadiangngi anre supaya iyaro nanae pada mattunru-tunru mappagguru, mattunru-tunru mamalakengngi paddissengenna. Saba naseng ku yaressi gaji, iye sinaseng matu iyatu nassabari nasimpurung-puruang. Wai, iye petua-petuana gurutta kenyataan makkukue. Magi natu sipolitik-politiki tauwe, magi natuli sisikku-sikku tauwe. Nasaba iyaro tuli melo siddimi kadera mego ladde macinnaiwi. Nah, pokoknya segala cara dilakukan supaya berhasil. Jadi sininna masalah malebbi engka hadere. Mumpung napinrengi mopi Puang Allah Ta'ala umuru. Mumpung nawereng muanne mopi Puang Allah Ta'ala pakkulleang, nawerekki Puang Allah Ta'ala pammase. Mari kita manfaatkan ini. Tidak terasa ini Bapak Ibu, tattamba situ bilanganna umurutta. Iya sewe ko de na salah bilanga, kita sudah memasuki hari ke-27 Muharram tahun baru Hijriah. Esso maka 27 iye. Berarti kita memasuki tahun baru, tattamba umurutta. Tapi maga tosi ero narekko tattambai umurutta, makkeda tosi to maccae, makkeda tosi gurutta, makkeda setiap bertambahnya umur kita, di situlah menandakan semakin macawe ni iyatu amatengeng. Nasaba pena macawe ni cappu umuru. Makaja idina pada kapesa-kapesa aleta, idina pada ranna-ranna i perjalanan hidupta, adakah keseimbangan antara kebaikan yang kita lakukan sibawa kealpaan-kealpaan atau kelalaian-kelalaian yang telah kita lakukan? De ammana naseimbangpa. Na mumpung Allah Subhanahu wa Ta'ala nawereng muanne mopi kesempatan, nawerekki Puang Allah Ta'ala peluang untuk kita menambah-nambah kebaikan itu. Engka patanrupa amala aja lalo nasengnge tauwe na nompori yokkoe kekurangan. Ya, aja lalo nompori kekurangan. Tapi tentu ada yang lebih peringkat utama. Akkada peringkat apa itu? Amala aga na peringkat utama? Aja lalo nompori kekurangan. Nomoro siddi sempajatta. Degaga pencerama, degaga to panrita, degaga to mapahang okko agamae. Sangadinna pada maladde'i nappatu-patukengngi makkeda, "Tapi kanjaki itu sempajatta." Saba' iya nabokongngi kaminang berharga. Bayangkan iyaro matu ko to mate. Okkoni matu esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, belum ada yang lain-lain dipertanyakan, belum ada yang lain diperiksa, tapi yang pertama sekali nanti akan dipertanyakan as-shalah, sempajatta. Aganna je sempajangnge melo tuli ipekanjaki na engka ko kapangngi sampai 60 tahun ni, de nengka naelle-elle'i, berarti de tanna engka mopa sala. Tapi de, tette iya tu. Makai kekuranganna, bakka biasa wita ko massempajangngi tauwe. Pada tu maddansa. Iya topa je tu ko to massempajang, mompo toni je tu. Ya, mungkin durung assitammana na iyaro mata manenni alewe. Poleni penge'e, poleni agae gangka'na. Iyaro, iya. Iya moja bahasa ya, kecil-kecilan seperti ini. De nirulle patuji, tegani sujudna, depa namakanja pakkette'na. Biasa ero ko besi, tapi ko lancira tuli perhatikan. Kamu apa ero kasi ko sujud i. Mappammula inge'na napasuju, nappa alinrona, de, padahal mestinya massamangngi inge'e teppekko sujjadangnge sibawa alinroe. Jadi padami anu e, lumba-lumba e. Tegani iyaro ko suju i, ajena monri, Pak, makkakka maneng mo, tilinakka iyaro ajena monri. Padahal mestinya itu kaki di belakang berdekatan, apa iya tadang makko. Ya, sederhana ladde je tu bo'na Gurutta Yunus almarhum. Judulnya As-Salatu Imaduddin. Engka koro gambara'na makkeda makkoi carana bentuk-bentukna makanja. Di samping engkani bacaanna, engkani, cuma kesulitanna anak-anak muda makkokkoe nasaba iyaro mabbicara ogi. Jadi, iye nomoro siddi tapi kanjaki, nasaba iya ko iyawe nonroi nompori kekurangan, wedding jaji ro langi macce topa, mompo maneng kekuranganna. Tapi iya narekko iya na iya pertama iparessa, natappa nasengngi tau makkeda mulus, makanjai, sukses i. Tidak menutup kemungkinan karena pakkoni tu bijaksana ini, aja naparessa maneng. Nah, iya tu. Kan iya tu, sempurna ni. Lulus ni. Nah, iyaro naseng Nabitta, "Awwaluha ma yuhasabu yaumal qiyamati as-sholatu." Yang paling pertama nanti dimintai pertanggungjawaban dari semua kewajiban-kewajiban mancajie kewajibatta idi rupa tauwe, iyanaritu as-sholatu. Fa iza saluhat, narekko sempajatta matu makanja'ni naseng Nabitta, saluha sairal amali, makanja manengngi iyatu laing. Tongenna wedding napacce itu laing, makkarekko kekurangan-kekurangan cedde mani weddinni ibijaksanai. Tapi sebaliknya naseng Nabitta, fa iza fasadat, yukkai sempajanna, Allah, bulu-bulu matteru. Itu ko anak sikola, engka to anak sikola nomoro 1, engka to nomoro sapatu. Jadi mo sempajangngi engka to tu nomoro 1, engka to nomoro sapatu. Kaji, ya ko massempajangngi. Tuli mappepedda mana. Jaji tuli ero pikiranna tuli engkami ko jama-jamangnge. Makkedai timunna, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Idimi Puang kisompa, idi tomi Puang willau tulungi. Tapi makkeda akkalanna desa, maga jero ase. Maga jero garaddue, maga jero balu-balu e, maga tai. Jaji magani, makkedaki, "Iyyaka na'budu," idimi Puang usompa, tapi paringana tangke ko jama-jamangnge. Ya, salah seddi na nakkada tauwe, na iya mettomi ro jama-jamangnge tasompa. Jaji sappai matu appalanna, kada. Jaji gaga ji appalanna ji kasi anu ke, kada. Natuli lo buka mabbere ja, kada iya cocok di itu lo mukkosa, tapi dena makanja konsentrasinna, dena makanja batemu tettongengi, dena makanja batemu gaukeng. Jadi ini yang pertama, bapak-bapak, ibu-ibu. Iyako meloki pammanarengngi deceng wija-wijatta, tapammulai laloi okkoe. Tapammulai ko sempajangnge. Na pekkoi carana meloki pammanarengngi wija-wijatta, narekko wija-wijae mappammula biccu dena ipapahangi, dena ipissengi, dena ibiasakang. Napekko tosi melo ibiasakang wija-wijae, narekko bapakna sibawa makna de nengka nasempajang. Masussa iya tu anak, tuli suro no masigi e, tuli suro lo mabbere jama, suro lo mangaji. Na bapakna, mamakna. Jadi tahidupkangngi. Nah, ya tosi pasanna gurutta Sanusi Baco, ko meloki pertahankangngi agamae ko ilalenna keluargata, apa tellu tu naseng benteng pertahananna. Nomoro siddi masyarakat. Nah, siampamparakki. Aja takkada anakku pa, aja takkada bali bolaku pa, pokoknya narekko engka anak masalah taita talaloiwi, taitai. Talai sara taparingerrangi. Nah, iya tu riolo tu. Iyako engka tau riolo itu, yengkalingami ore-orena kokkoe masigi e, mammekko maneng nana. Apa makkokkoe, muncul ero prinsip e makkeda, melo marekkakkang yate'na tauwe. Ini juga satu faktor yang melemahkan agama. Macaini tauwe ko itegori anakna, tappa iya miro nappa makkeda anakmu moje murusu. Allah, agamata itu ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Tuli siparingerrangiki ko decengnge. Tuli sipakaingekki ko decengnge. Tuli tapattikei padatta umma selleng, apalagi narekko keluargata, apalagi narekko sibolata memanna. Tapattikei okko tujunna anu majae. Ko tolle mamalakengngi naseng Puang Allah Ta'ala, wa ulaika humul muflihun. Insya Allah, idi siddie bola ko tu mancaji to laba manekki, to saro manekki. Jadi aja ta melo malai prinsip iya tu makkeda ai de nerulle murusi urusanna tau. Iya ko soal agama pokoknya. Tapi kessingiwi niatta, tapi kessingiwi keikhlasatta, insya Allah. Bernilai ibadah iya tu, melo togi mengkalinga na de to na melo mengkalinga, pokokna kewajibatta itu mapparingerrang ko deceng. Nah, itu naseng gurutta pertama itu. Benteng pertahanan masyarakat. Jadi de akan parke. Yang kedua, ko meloki pertahankangi suasana keagamaan di keluargata, di kampungta. Iyanaritu idi tomatoae. Idi tomatoae aja na iya. Iyatu urusan linota, iyatu jama-jamatta, iyanatu tuli tatunru-tunrui mappammula tarimpa'na siangnge lettu labu kesso, lettu malalempenni. Na de natajampangi anakta, lo mogiro kasi massikola, lo mogiro kasi mangaji, lisu mogi lo bolae. Iyatu yasengnge waramparang memang sangat dibutuhkan. Tapi waramparang yang paling berharga dalam hidup kita, de nagaccau tanre angke'na itu yasengnge wija-wija. Iyatu ulawengnge, Pak. Pole Pole Tappeng kapanga. Kaporo Lancira. Iya menai rissa makkada mega ladde pale ulawenna ye. Siddie ibu, ibu-ibu. Teddeng mani, makkada mani carita, makkada engka sikaddaru ulawenna teddeng maneng. Wah, apa nengka nengkalinga massumbang. Akkasiagaka, ko siruntuka. We, mabbengngu masigi ka jero baji, barangka wedding, anu. Insya Allah, insya Allah. Tuli insya Allah, insya Allah, nana dia itajeng, itajeng. Sekalinya nalai panga, nappa engkalinga kada sikaddaru, kada, wai me, ya, apa itu riolo makkada sikaddaru, mega ladde tu, kada. De mi namacawe na, dega pongi kapang kada muduppai. Ya, aku masigi pong sumba-sumbaki tuli, insya Allah, insya Allah, insya Allah. Degaga dupana. Nah, jadi itu waramparangnge, salah cedde ni itu waramparangnge nasabari tamasolang. Ya, kong kepang iya tu na aruntu-runtukang, amatai di tu nono, pa nasa malapor iko naita kaga. Tapi tega toi bela lona de nairisseng. Jadi waramparangnge memang berharga, tapi matanrengengngi angke'na iyatu yasengnge wija-wija. Makanya mestinya iyako engka wija-wijatta, nangka dalle'ta, taro cappu iyatu waramparangnge ko cappu okko mui wija-wijatta napake okko decengnge. Iyami ko napake pergi berpoya-poya, iyatu. Nah, jadi benteng pertahanan yang kedua, iyanatu keluarga. Jadi, ko mettoi keluargae, rumah tanggae, indo'e, ambo'e, engka memettoi dasar agama, insya Allah, iyatu wija-wija weddingngi mattuju-tuju, tapi iya ko mettoi mappammulai ko wija tomatoae, de gaga. Makkedaki, we, aga na jena to terlanjur, de. Rajin-rajinki lo maringkalinga. Pa memang dena ka to sempat lo mendaftar ko pesantrengnge, tapi ga mega pesantren terbuka. Pada-padani pesantren iye we. Engka rampe-rampengekki. Alakamma nangka silappa dua lappa wedding memotivasi kita, mendorong kita lebih semangat pertahankangngi agamata, iya weddingngi nasabari namattuju lalekki nato salama. Oh, alhamdulillah, luar biasa. Yang ketiga, pertahanan, aja lalo, iyanaritu pesantren. Saba ko pesantrengngi keikhlasanna itu kasi gurue. Memang maderri to engka guru ko anue, asengnge anu makkada liwe sekkanna, pa iya. Ai, mega gurukku wissa to iyaro tammakkada je biti, tammakkada uttu, tammakkada poppang. Iyana makere-kere na engkani seppa sapatunna. Tapi alhamdulillah, di saat seperti irasaka toni iyaro manfaatna, assele'na iyaro bennengnge weddingngi makkokkoe engka mopa gurukku kasi melo so malengnga sapatu. Itu pun saya ikhlas, saking saya merasa bangga, merasa bahagia, merasa bersyukur purai bimbing okko pesantren. Apa bennengnge tania pesantren pura ya wonroi bapak ai. Napaddare loppo makkasi, ya, okko mitu Allah bulu e yase kampokku ya. Kami Allah bulu e. Saya orang pertama dari keluarga yang tahu yang namanya pendidikan. Tapi alhamdulillah, dua tellu sappo isekku. Silessureng, paddua metto ma massilessureng, alhamdulillah. Pada sarjana muka kasi, padahal okko maccappa pajjello'na tau. Okko maccappa pajjello, makanya saya mudah bersosialisasi, nah, karena terbiasa. Amureku mi wonroi. Ada ero mureku kasi, katte ero mureku makkada, "Ai, lebih wale nana e nangka usuro-suro." Alhamdulillah. Barakka'na nero katte i, wah, mappikir kada, wah, ya ko melo anak e massikola jolo ko Sengkangngi weddingngi engka manu-anu balinga murusu masigi, ya, alhamdulillah cocok ni. Makanja ladde niatna ero mureko. Ya. Yase'na dikatte wonroi. Berhasil ladde amureko. Alhamdulillah anakna. Karena iyaro konaro pelajarannya saya anu. Tuli kasi iyaro katte e riolo, maderri engkani ko galungnge silalona je tappa bingkunna engka sitau makkeda mate iyanu po katte. Ai, yappasasi bingkungnge siurusu iyaro. Alhamdulillah. Dua anakna mancaji tentara. Satu kira-kira calon jenderal matu, iya yang terakhir ini karena dia penerbangan. Biasa mayor ni, makkukue na makalolo, nappa 43 kapang taung umuru'na na sudah mayor. Yang satu ini ya sudah tua di Angkatan Udara Makassar, mayor juga. Jadi alhamdulillah ini satu contoh saya buat, tania ubanggakan ya tau, tapi yang saya banggakan orang yang mengurus agama, Allah tidak menyia-nyiakan hidupnya. Jaji tapertahankangngi, Pak. Idi tu engkana biasa rongka kasi ko Lancirang tau wita, wita riolo Bahlul. Tempo nangka Pak Hermanto ko Lancirang, Pak Guru, terutama ko sekitar nonri SD 2 ro. Mega ladde to Bahlul koro. Tapi alhamdulillah, Pak. Mega koro mancaji toli basigi ni. Biasa kasi tuli calowa-calowa kada, we, tapertahankan itu, deng. Tanna podo koni tu mannennungeng na leleki ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Tuli aleng mani semangat, saba magai. Pura toni laba. Jadi ini kata gurutta dua, jadi tellu. Pertama, ke masyarakat aja tamelo mammekkorengngi narekko engka masalah taita. Yang kedua, idi ibu-ibu, bapak-bapak engka keturunatta talai sara wija-wijatta. Yang ketiga, tausahakan lalo mappesantreng anakta narekko engka mo maka. Masempo je sebenarnya itu pakkamajai ke pesantrengnge. 500 sabua atau 600 na sabua nganre. Allah, siaga na balanca ko wita nana iyaro lepas e. Setiap mabbalanca ta 10 sebbu. Coba tareke-reke. Iya ko 600 na sebbu ka, sekitar 400 mi nilaina satu kali makan. Ko siulengngi. Jadi, bapak-bapak yang saya muliakan, ini pesannya gurutta tadi, gurutta Sade, ada taurusi agamana Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala matu murusi urusatta. Gurutta Yunus Maratang, ini juga alhamdulillah. Ya, mappammula 75 saya betul-betul dihadapi oleh beliau, saba iyami udapi sampai 81, temmetona aliyah pada saat itu. Aga tosi makkeda, "Aja mumangingngi iko anak-anakku mappaggurue. Aja mumangingngi mappagguru, nasaba iyatu gurue, iya memettomi tu jamanna tuli mapparingerrangengngi deceng." Jaji ajaki gaga, kan bahasa kemarin itu tuli yobbi ustaz, iyatu ke yasengnge ustaz, guru. Bahasa Arabnya itu guru, ustaz. Jadi aja tamerasa makkeda taniaka guru, guru manekki tu. Bahkan ko Nabitta ya ipatuhi makkeda, "Kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati." Idi mana pemimpinki. Pemimpinki untuk aleta, pemimpinki untuk keluargata, pemimpinki okkoi masyarakat sekitarta. Aja. Jadilah kita orang yang selalu mengingatkan kebaikan, selalu mengajak orang berbuat baik. Terutama nangnge tapi kanjaki bokotta. Dua rupa na uteppungekki iyewe bokong berharga ladde dalam hidup kita. Yang kedua, iyanaritu tuli tabiasa-biasakangngi aleta mabbaca Korang. Mabbaca Korang. Atau je tu memberi fatwa. Kada ko mangajiki na dena irisseng bettuangenna, na dena makanja sara-sara'na, mala nasa madosami. Iya tona itu pendapat makko itu. Aga siko makkomero kemampuangnge. Mo de taissengngi. Ya lalu gurutta Sada itu fatwana tentang khutbah. Gurutta Sada mengatakan wajib semua kalimat yang dipakai dalam berkhutbah bahasa Arab. Nah, ya ko iya mupa ero berlaku ero. Nah, kaya ero pendapatna sesuai dengan waktunya. Ya makkokkoe, ya ko tuli mabbahasa Arab mani matteru-teru, ai. Mattawa duani te matinro. Mawe ide nagaga melo mengkalinga ceramah sa de nissengi. Tapi alhamdulillah. Nah, jadi de na musti, ya ko de taissengi bettonganna, aja na taissengi. Ya ko de na makanja pasara-sara bacata, aga negorangi. De mi naweddikki mammekkorengi makkeda makkomi ro bawang. De, ko engka si peluang-peluang weddingngi yonri magguru-guru. Ya tu makkokkoe engka ya yaseng belajar orang tua, orang dewasa. Agguruki. Engka koro Lancira ro umuru-umuru 25 taung upagguri. Kadaka tellui massamang melo magguru. Kadaka ko mattongeng-tongengki melo macca, insyaallah 10 mi essona. Tentuang weddinni, maccaki mabbaca-baca sendiri. Tatamba-tambai mani. Tapi eko iya mi melo, ai, marejjing. Ai, iyaro siddi ro mattongeng-tongeng. Pokoknya tidak ada yang tidak kenal kalau di Lancirang itu namanya Ustaz Wandi. Weh, makanja toni lagu-lagunna, makanja toni sara bacana, apalagi dia selalu pengurus BPKRMI. Ai, hebat. Makanjakani anunna naiya, apa iya. Nasalaini pasa. Jadi bapak-bapak iya, aja tamarasa makkeda matoana aja de, iya ko engka kesempatan, tidak apa-apa. Itu baca Korangnge de gaga salana. Na dua mi je tu tanra taladde idi umma sellengnge. Na mo de na to makkada sellengngi ero ko engka iye dua. Nomoro siddi maccai mangaji, yang kedua marajing massempajang. De na gaga tau ragukaki itu, tapi na tamma sempajang tona isure mabbaca Korang, tappa de ni gaga kacamatana naseng. Yai, wedding tonga satungka tau ragu-ragu akkada selleng tonga moga je bapak e. Selleng tonga moga je ibu e. Ya. Saya kira ini yang saya motivasikan kepada kita di kesempatan yang mulia ini. Talai sara agamana Puang Allah Ta'ala. Yakin ki, Pak, Ibu, jancinna Puang Allah Ta'ala, "In tansurullaha yansurukum." Narekko engkaki tulungi Puang Allah Ta'ala, nero itulunna Puang Allah Ta'ala, de makkeda itulungi lo mattana, de naitulung lo marakka, tapi agami ipatuoi agamana ko Puang Allah Ta'ala ko lebo'na linoe, baik pribadita, keluargata, masyarakat sekitarta, insya Allah Tuhan akan memperhatikan kita. Semoga apa yang saya sampaikan engka barakka'na lao ri kemaneng, namase manekki Puang Allah Ta'ala, najellokekki laleng ipuassalamakengnge lino lettu akhirat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rzuqna uluman nafi'at walhiqna minas sholihin. Allahumma zakkirna bima nasina wa allimna bima jahilna. Allahumma nawwir qulubana kama nawwartas sama wal arda ya arhamar rahimin. Allahumma rzuqna rizqan wasi'an halalan thayyiban mubaraka. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian, terima kasih, kurang lebihnya mohon dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.